Climax Teens, nos ta cerca dje na laga nos yam'é nan sede, nos ta hunto cu e lidernan di Climax Teens. Ocho aña boso tin en total bezig cu e grupo, pero cuater aña bou di e nomber aki, corecto? Sí, corecto. Con ta cu preparacionnan pa cu binti binti seis? Laga nos cuminsa ayina. Bon, preparacionnan den full swing. Nos ta bezig cu e ultimo tokenan. Ora cu e muchanan ta bezig cu baile. Anto un otro caminda nos ta caba bezig cu e man cu e pianan cu demas cosnan. E team cu ta traha riba e outfitnan cu ta yuda cu e parti logistico, conta nos di e team con grandi e ta, ki ta e preparacionnan pa nos tin un bista kico ta pasa tras di cortina. Bon, e team ta sende, mi bisa esey, e team ta hopi sende. Nos ta tin nos strugglenan pero nos ta contento con e cosnan ta canando foral na final di temporada aki faltando casi un siman di mitar pa Tiener Parade. E cosnan ta canando hopi bon den e parti final aki anto nos ta hopi orguyoso di esey pasobra Si nos wak e ora nos a kuminsá, nos a bisa e ta un tiki duro pa nos, pero na final aki nos ta hopi kontentu ku e parti final aki, esei si. Kua ta e challenge mas grandi pa bo tin? Pasobra nos ta papia semper nos ke engrandesé Tiener Parade, nos ke hasié mas grandi. Komo un grupo ku años di eksperensia, ki ta e challenge di mas grandi pa un grupo di tiener? Sí, ami. No, e challenge mas grandi ta no acapará mucho so, sino bo tin e parti di e financiamento tambe. Esei ta e parti mas, como doño grupo of lidernan, nos semper na final hopi bia nos mes tin cu hinca nos mes den e wega pa e bira realidad. Tin di ta tin bianan bon si sponsornan, pero. Ya, nos ta tur bia nos tin ka nos fe of den RKK pa yuda. No ta tur aña ta meskos. Meskos ke aña aki no tabata mes asina. Pues nos mes ta hasi nos fundraising nan. Mi tin agrega acerca si no ta pa amor ku nos tin pa e temporada e ta bira hopi dificil. Anto e amor ta hasi ku ketu bai nos ta ei manera nos manera pa bisa ocho aña constante den esaki. Ok, e aña aki kuantu partisipante bosan tin, anto kiko ta e topiko, e tema ku bosan trahe ta? E aña aki nos tema ta Valentino. Nos tin 55 partisipante. Anto asina ei, manera ta bisa, ami ta mas tra ku hoben. E tin hopi amor pa karnaval, anto huntu nos ta forma un bon team. Pero ya, asina ei ku. Mi ta spera e mensahe yega. Paso wak kon ku bo mir'é e tempu ku nos ta hinka pa e hobennan, tin ora bo ta haña hobennan ku bo ta bo tin ku asta yuda nan sosialmente, nos tin lidernan sosial lo werka ke nos ta hasi nos bèst tur ku tin pa nos ta un bon grupo bo sa. Mi tin sigur di esei. Awor pa loke ta e show, Tiener Parade ta konosí pa esei. Nos ta mira ku tin algun bailarin ta presentá. Kon esei ta bai? Bosan ta bin kede di koreografia? Tin un hende ku bosan ta duna e trabou ei? Konta nos un tiki di e show ku nos ta bai disfrutá di dje den e marcha di tiener. Bo sa esei semper nos ta para p'e ku semper nos ta prepará pa e show pa ora nos tin kamara ke siña nos dilanti anto nos dilanti kamaranan konosí so manera Telecross pero tur kamara ku nos haña nos ta para ketu pa presentá e show esei tambe ta yuda engrandesé e karnaval tantu di tiener i e karnaval en general. Bueno. Anto nos ta bisa ta duna e hobennan mes chèns pa nan mes krea koreografia. Si, dus serka nos e hobennan ta desaroyá hopi. Ora nan bira mas grandi nan ta hasta yuda den e parti di team administrá. Ke men semper bai. Nos ta sòru pa kontinuashon di e grupo. Sigur, sigur. Bon, invitá nos hendenan pa ora nan pasa nan kòrda ante grupo ku nan a kòmbersá kuné bia pasá. Kon bosan lo bende ora Climax Teens pasa den kaya? Bon, e nòmber ta bisa pa su mes, Climax Teens. Dus e grupo mas sendé den Tiener Parade ocho aña largu, promé komo Flavors Teen, awor aki Climax. E nòmber ta bai pa su mes, ke men ora bo mira nos, bo sa ku ta kandela grandi, nos ta sendé. Anto bo ta bai tende e nòmber tambe den nos presentashonnan durante marcha, den nos tur nos mixnan, bo ta tende e nòmber ei. Nos ta bai ku DJ Ramil, banda Mellow Flavors, anto algun artista tambe manera Gigi, MJ, nos tin BJ. Dus e grupo ta kompleto. E grupo ta. Bosan ta sende bèrdat. Nos ta sende. Dus bo no por faya nos. Danki bosan tempo, anto éxito. Bon, Climax Teens nos a kombersá kuné pa bo tin un bista tur loke ku ta pasa tras di kortina preparando pa Parada di Tiner 2026. Sacudi, sacudi, push'e bek pa mi sacudi, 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 push'e bek pa mi sacudi.